Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының үсеш стратегиясе сектарында Салават районы Малаяз авылында әзерләү коткару отряды оештырылды. Артабан киләсе сыгарылышты. Создано новое, 7-е подразделение аварийно-спасательной службы. Коткарусы танытмалары баш каланың Дим бистәһендә урынлашкан Үҙәк эҙләү коткару отрядында тапшырылды. Тантанала билдәләнеүенсә, яңы документ уның хужаларына олы яуаплылык өҫтәй. Ғәҙәттән тыш хәлдәргә тарыусыларға ваҡытында ярҙам күрһәтеүгә әҙер булыуҙы талап итә. Үҙҙәренең тәү ярҙам күрһәтеү оҫталығын яңы отрядҡа ойошоусылар мәктәп балалары алдында күрһәтте. Вот видите, какая у нее довольная моська. Она радостна. Улар ағастарға арҡан һуҙып, бер ярҙан икенсеһенә кешеләр, хайуандарҙы сығарыу алымдары менән дә таныштырҙы. Ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә эш итеүҙе республиканың төньяҡ-көнсығыш төбәгендәге тәүге ҡотҡарыу хеҙмәте отряды ағзалары ныҡлы үҙләштерергә тырышҡан. Безнең бүгенгә 6 эзләнеү ҡотҡарыу отрядтары бар ине. Был отряд 7-нсе. Аларның ҡорамағында федераль трасса, шулай уҡ Яңғантау геопаркы, шулай уҡ хәүефһеҙлеген булдырыу өсөн алар зур үҙҙәренең өлөштәрен кертергә тейештәр. Тантанала Малаяз отрядына махсус техникала тапшырылды. Ҡаргиҙәр, моторлы кәмә кеүек саралар эҙләү-ҡотҡарыу хеҙмәтенең терәге. Уларҙан тыш эҙләү-ҡотҡарыу отряды ғәҙәттән тыш хәлдәр өсөн барлык кәрәк-яраҡтар менән йыһазландырылған «Газель» микроавтобусына ла эйә булды. Был автомобилдә бар ҡотҡарыу жилетлар, каскалар, альпинистский снаряжениялар бар, бензопилалар, бензобур, электрогенераторлар бар. Кәрәк булһа, артка кәмә тағып, йылға буйына да сығабыз. Беҙ ҡотҡарыу отрядын булдырыу өсөн мында өйрәндек һыуҙа кешеләрне ҡотҡарырға, машиналан кешеләрҙе сығарырға, ишектәрҙе асырға, ябылған ишектәрҙе, балаларҙы сығарырға, һыуҙа уттан ҡотҡарырға, кешегә беренсе помощь эштәргә. Сара һуңында ҡотҡарыусылар балалар өсөн экскурсия ойошторҙо. Улар һайлаған һөнәрҙәренең үҙенсәлектәре тураһында һөйләне. Иң ҡыйыу ҡыҙҙар-малайҙар һыу аша сығыу ҡулайламаһында көсөн һынаны. Махсус өйрәтелгән эттәр менән идара итеп ҡараны. Әлфинә Килдиярова, Дан Хәмитов, Яңылыҡтар, Өфө.